Dilolostro YouTube channel. La Hilesh Godin. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Futhi loko ku ri timhaka ta ka Gaza tiheli, GP the Caterpillar loko a rhunga swiyimbeleri Shongi munhu wa munhu na Rangani the producer u fika a endla nkandziyiso thwika xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga fika a va cakanyeta swinene. Nkandziyiso wa kona hi lowu. Ni ba hi network man, ni ba hi network, ni famba hi xibebe kuhlaya ka Gagashi, fatana Gagashi leyiwani. Gagashi a swo yile va spara a hi na yona mali ya golf aro, a hi na yona. Hayi mi ta ni khomela network yi famba yi kha yi khatakata la xibebeni namuntlha tle makete. Vanhu va ka hina swi chaveni ku rhandzana ti-celebrity, ya swi chaveni wa tiva ya Gagashi swi tiva kahle futhi ta ku byela ku loko ri celebrity vanhu va tala ku vuyisa va ta ku vona wini po hansi ta ku byela Gagashi hi vulavula hi vona va Gagashi ku ve le henhla. It's not easy to maintain a family, swi lave ri na mali, swi lave ri na mali. Khale Gagashi xi kha xi korupisa vanhu xi va dyisa hi tiphayiphi, i khale Gagashi a kha phushiwa a nga wa phushiwa alle swa va sigasa what a phushiwa ku ri hey na join the celebrity, na join na ton celebrity ta Gaza ku ri ka Gaza loko zi duma va ta ku vona wini ya kahle hi leta ku vona wini hoyo swa ku pretend hi leta ku vona wini. Ma yi tsundzuka relationship ya Shongi Rangani wa twa mara swo leswi e relationship la yi nandziha hi va tshama va ri ka ti-keyboard a ri studio na mkhalabye ku postiwo hey va teka va hambana va teka va hambana mhate a ku rhumeriwa tibomo ta ti-picture Rangani a rhumela haya Shongi na ya sale hinkolo va n'wi gabini haya a ngo khensa vambawulela ka nghbela hi tika combination ya vo yi fika yi tirha na ya vhuma mambawulela xibakhiboto ku za ku kwata Rangani va nga ha hlamulani na vambawulela eyi wa ta swa misava leyi wa n'wi bela hite fo wa n'wi bela hite a sele hinkolo Shongi loko olowa mane Shongi loko a olowa sesi a Gaza leyi a wu ta vi ri xihlekisa xin'wanyana xikulukumba ngo ka Gaza Shongi loko a olowa ya wo khensa mambawulele mi nga yimbela swi nga ku bela hiti i khoma mike tsala nghoma mbili yi kha yi vava i nyise hi mujolo a yi vhumba Shongi munhu wa munhu yi fika ba Rangani leyi Rangani ya posteta n'wansati wa milungu namuntlha a nga ha n'wi post wo ti posta ri yexe a langutane na keyboard mujolo mhane chava relationship ya ti-celebrity hayi Shongi yi phunyukini loko a lowa mhane sweswi xo excela kunene i koka ku tika sala Rangani va hamba va khomenta lava nkarhi va kona loko Rangani a poste a ri kerekeni a postela milungu wa yena tichomi ta ku ti-comment ti wow he looks beautiful i ri namuntlha va posta ti-keyboard a va ha postani relationship Shongi phunyukini vanhu va hosi namuntlha a nga chapi a nga sexy
wa vanna chava relationship ya ti celebrity ku ri ka Gaza loko si duma i fanekele i wisiwa last time kha ku trenda i va ri gava se i trende ku tlanga xa xi vile ku trendeni ka rhandzu ta xintu ta xitwa nkarhi wa ku relationship ya Gaza na chava straight. Okay, ni nghene xigodini namuntlha. namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela